Teacher Recruitment Board of Tripura, TRBT, STGT ni syllabus. Subject tongo naidi, social science tongo, pure science tongo, bio science tongo. Oboni bisingo ang oro social science ni syllabus no norokno phunugo, phunugwi tongo naidi. Obo khe social science ni, jara pure science tai bio science borokni ya, obo jara social science najak borokni. Group A o tongo Bengali, marks 35 ni. Naidi oro tam tam tong, 1 number o tongo naidi. Sahityo kriti somporke sadharon alochona ni bising Michael Madhusudan Dutta, Bankim Chandra, Rabindranath Thakur, Swami Vivekananda, Sarat Chandra Chattopadhyay, Bibhuti Bhushan Bandyopadhyay, Tarashankar Bandyopadhyay, Kazi Nazrul Islam, Jibanananda Das, Manik Bandyopadhyay, Sukanta Bhattacharya. Omo hai tongo. 2 number o naidi Bangla bhasar jonmo noi. Norok bo nai naidi, ang aswk joto poriliya. Description no link rijak tongo PDF ni, norok download khaina di. Exam rinani swkang syllabus to saimana nango, aboni bagwi norok obo download khaina di PDF. Group B. Group B o tongo English. English ni naidi mark tongo 35 ni. Oro tong naidi grammar rok tongo, prose tongo naidi 3 number ni 1 no, poems rok tongo. Norok bo nai naidi poriwi. Hwnkhe Group A, Group B. Group A o Bangla 35, Group B o English 35, hwnkhe no 70 wngkha oro total. Naidi, Group C o tongnai History, History o tongo 40 mark. History naidi, chapter kisa toro History ni, Unit 1 o se naidi, onek tongo. Unit 1 o se atta tongo naidi, aboni pore tisa Unit 2 o tongnai. Aswk porile nok pore naidi. Unit 2, Unit 3 hinwi tongo. Tinta unit jora tongo naidi. Group C o 40, hwnkhe ayango Group A o 35, Group B o 35, 70, 70 plus 40, 110. Oro tongo Group D o tongnai, Geography tongnai, Geography ni bisingo marks 40 tesa. Geography same History hai naidi. Bini bo unit tongnai, tinta unit o tongo. Tinta unit tongo, Unit 2 bo. Obo Unit 3. Nok description o link rijak tongo, aro thangwi nai download khaina di, download khainai kaham khe pori naidi, tamo tamo syllabus o tong norokni. Obo sudu social science ni simi se, jara bio science, pure science, borokni subject ya, social science ni syllabus mungsa se bo. Naidi, total mark tongnai 150, 150. Pass mark to saimano chwng jotono, 50% khe khaikhe 75, abo khe bo UR rokni bagwi, unreserved category rokni bagwi, ST, SC tei PS category rokni bagwi 68 mankhe qualify wngo. Haiphano chini target tamo tongnai, chwng 68 mankhe qualify, obono chwng target khaiya 90 ni above, bahai khe mark tikhlainai, ba 100 rokni bisingo bwswk bahai khe mark tikhlainai, obo se target tongnai, abo hwnkhe se chwng qualify khai manai. Target sob somoi kwbang tonwi di. Sudu o 68 mankhe pass wngnai ba qualify wngnai obono ta chongsok di. Norok description o link rijak tongo, norok PDF download khai nai di. Hambai.